Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Topa Jesu in ah ei leitung mite i pilna teng hih Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Lungdamna Lai Siangtho, Luka Lungdamna Lai Siangtho a lian 12, a neu 54 pan 59na sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh mihonpite kiangah, note in ah thu khatpeuh ah na pil thei mahmah uh hi, ci hi ve. Bangci bang pil i hiam cih leh khuahun en in ah nate en thei, nitumna lam panin mei hong kai na muh uh ciangin guah zu ding hi na ci thei uh a, guah a zu takpi hi, ci. Leitaw lam pan huih hong nun ciangin ni hong sa ding hi na ci uh a, na cih uh mah bangin hong sa takpi hi, ci hi. Tua ahih manin ah leitung mite in ah pil thei mahmah, guah zuk ding, ni sat ding zong kithei thei hi. Tua khit ciangin ah aman bang ci leuleu hiam cih leh, no a kineihkhem mite aw, note in van le lei maitangte pianzia na khia thei uh hi. Bangci bangin tulai hun pianzia khia thei lo na hi uh hiam, ci-in ah Topa Jesu in eite thu hong hilh hi. Thukhenpa kiangah na langpa tawh na paikhawm laitak mah un, lampi ah na kilem zawh nading nakpi-in hanciam in. Tua hi kei leh amah in thukhenpa kiangah nang hong khia ding a, thukhenpa in thukhen mangpa tungah hong ap-in nang thong sungah hong den nading hi, ci hi. Topa Jesu in ah thukhen mangpa kiang i pai ciangin ah lampi ah ei tawh thu i kineih ding pa tawh i kilem ding hong deih hi. Tua in ah tuni hih Lai Siangtho hong hilhte en lehang, ei leitung mite nuntakna ah leitung mite pen pil thei mahmah in ah, meikhu a muh ciangin meikuang om hi ci thei. Tu laitakin zong hih naupangte nangawn a nu a pate mit hek thei in ah, ka pa lungkim kei, ka nu lungkim kei ci-in ah a mit hek tawh khuah thei hi. Eite khat ciat zong hih i nasepna munmun ah mite mit hek en in ah, hih pa maitai, hih pa lungnuam, hih pa hehpian kikhen thei hi. Tua ahih manin leitung mite pen pil thei mahmah. Ahi zongin ah Topa Jesu in totna bang hangin ah note in hih zahta a pil hi napi uh cin, Pasian thu lamah pil lo na hi uh hiam, ci-in ah a dotna hi. Tuni in ah leitung mite pen i pilnopna munah pil in ah, i pilnop lohna munah a pil lo vive hi kha hi. Tua pen Topa Jesu in thei hi. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh kisai leh bang genteh hiam? Pasian thu tawh kisaite ah bang hang thei thei lo? Tuni in ah leitungah Topa Jesu deihna, Pa Pasian deihna pen eite in tel mahmah pil vive ahih manin ah, leitung kilem lohna a omnate zong, mawhnate zong kithei hi. Innkuan khat sungah pasal le a zi a kitotnate en lehang, a tamzaw pen kua mawh kua khial a thei lo hi peuhmah lo. Thei pipi in ah a kikhel nop loh manin ah, a mawh pipi a mawh loh a kineih manin ah kitotna a piang ahi hi. Tua ahih manin ah hih siatna piang khempeuh en leucin leitungah zum kitun, thu kineih, gal le sa a kibawl, kitong, kilai, kisel. Ei Zomite diakdiak bang Khuado pawi khawng om le zong i deihna kituak kei leh khat le khat kilai pahpah, kitawng pahpah. Tuate pen i pil loh hang, i hai man hi lo in ah, i kiniamkhiat loh hang, i mawh lam i theih hangin ah mawh sut nuam lo, i kisik kik loh hang hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah bang ci hiam? Na kitotpih ding pa tawh, na lang neihna pa tawh, thukhen mangpa kiang na pai kawmin na paina lampi ah na kilem nang na hanciam in ci hi. Tua in bang deih hiam? Mawh sut ding hong deihna hi. Eite in ah leitungah i nuntak laitengin ah mawhna khialhna kibawl kha ahih manin, mawh mah ing, khial meng cin kisik kik lehang, i naseppih lawm le gualte tungah zong mawh mah ing, khial mah ing cin ah thum in ah kisik kik lehang, mawh kimaisakna om ding a, kilemna om ding hi. Tua bek tham lo in Pasian kiang mahmah zong mawh mah ing, khial mah ing cin ah mawh i sut ciang bekin kiniamkhiatna om ding a, mawh maina kingah, nopsakna kingah ding hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah eite hong hilh hi. Eite khat ciat kingaihsun ni. Tuni in ah i innkuan sungah kilemna a om lohnate, a sia a pha pen i khentel theih loh man hi lo hi. Kikhentel thei lua hi. Ahi zongin ah i mawhnate zong mawh ing ci ngam lo, i hoih lohnate a hoih kineih. Tua ahih manin Pharisee mite tawh Topa Jesu in, no a kineihkhem mite aw, na ci hi. Tua manin ah tuni eite khat ciat khat ciat i innkuan sungah kilemna a om kei le a kineihkhem mi om hi cih kiphawk ding kisam hi. I nasepna munah zong kilemna a om kei le a kineihkhem mi om. Tua ahih manin ah kei a kineihkhem ka hi hiam cih kisittel in ah i mawhnate Pasian kiangah thum in ah i lawm le gualte tawh kilem nading zong hanciam ding, kiniamkhiatna lungsim nei le hang nopsakna om ding hi. Tua mah eite khat ciat in ah hih Lai Siangtho sim kawmin ngaihsun ding hi hang. Tuni in ah a thei lo takpi mah ka hi hiam? Eite in ah a theipipi in ah a thei lo i kineih manin ah kisikkikna om lo. Tua ahih manin buaina tampi piang hi. Gam khat le gam khat a kidonate, mawh le tang, mawh cih khial cih thei napi hangin ah ei lamah pang tentan, do nuam teitei, guptuam paihtuam nei. Tua manin ah leitungah siatna tampi a piang hi. Kilem lohna tampite en le hang, tuni Lai Siangtho in ah eite hong hilh hi. A thei lo hi lo, i theih nopte thei, ahi zongin ah a kineihkhemte ahih manin ah i mawhna pipi zong man ing ci-in ah, tua bangin om ahih manin kitot kiselna innkuan sungah, i pawlpi sungah, i khua sungah, i omna munmunah kilem lohna, lauhuaina tampi a pianna, leitungah kidona, gal le sa a pianna pen mawh kimaisakna a om loh hang, i mawhnate mahmah zong mawh ing i cihnop loh hang hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah lampi ah na pai kawm na kilem nading na hanciam in a cih mah bangin ah eite in ah i nuntak sungin ah khat le khat kilem nading hanciam ding, i mawhnate kisikkik ding, mawhsut ding, thum ding, tua ciangin ah Pasian kiang zuan le hang, tua le nopsakna kicing takin ngah ding hi hang. Tua manin tuni lungdamna Lai Siangthote phawkin eite in ah i gamtatnate kisittel in, i mawhna i khialhnate a siapha a khentel thei vive ahih manin, Pasian deihna zong a theite vive ahih manin ah tua i theih bangin ah zui ni. Eite in ah leitung thu ah i siam mahmah hangin ah, khat le khat i pilna kipia in ah i siam mahmah hangin hih Pasian thu ciangin ah khat veivei a thei lo kineih thei kha hi hang. Tua ahih manin ah tuni pan a kipan eite in ah a thei lo kineih nawn lo in ah i theihna bangin ah kiniamkhiat in kisikkik in Pasian kiang zuan ni ci-in ah tuni tua zah tawh hong hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi.